Análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Aha, awor mi ta bai mustra bo. Ainda no. E bida di hende kayente ta bai. Mi ke bo lanta, Kome, ui, ai, drumi. Lanta, kome, ui, drumi. Lanta, kome, ui, drumi. Bo ta bis'é, bo ta bis'é, bo ta bis'é, ui, Double time, drumi. double time. Lanta, kome, ui, drumi. Shonan tur kon ta kòba i felis anochi osnan na Kòrsou e felis tardi personan na no felis tardi personan na Kòrsou felis tardi personan na Aruba Boneiru anto felis anochi personan aki na Hulanda wèlkòm seka nos bon bini seka nos riba nos plataforma entrevista ku ami den kareda aki mi a sali den nag mi ainda den kareda nos ta sigui un rato asina aki awe mi ta bai tin un presentadó huntu ku mi promé bia Segun mi te hasta prome bia ku e ta presenta un programa di farandula siendo ku e ta un hende ku tin mil aña den farandula, pero mi tin e honor di por tene banda di mi awe riba e plataforma entrevista ku anto nan e bisa bo mesora tambe ku nos ta di link huntu ku tur ku tin media. Ke mendi wak pa bo share e programa aki mi ama kuminsa share awor aki. Sí, masha di mi. Compartí esaki ku bo hendenan, compartí ku bo audiencia. Nos tin kaba dos di e tres compositornan den studio. Anto nos ta pendiente. Mi ta yana confirmacion aki di tres pa e tambe por join nos un bes aki. Mi ta lenti kiawa. Mane bo sa, nos ta hasi hopi kos di politika di plataforma aki, pero nos tin ku hasi mas kos. Nos tin ku hasi mas kos, mester duna nos hendenan mas um, variashon. Anto p'esei awe nos tin nos hendenan di Kings of Hits huntu ku nos. Laga mi yama bo menina Cheryl de Lanoy ku ta huntu ku mi awe komo presentador. Cheryl, kon ta ku bo? Ai, kon ta ku bo Javier? Felis anochi pa bo, felis anochi na tur hende ku ta vòlg nos aki na Hulanda i un felis atardi na esnan na Kòrsou. Cyril, welkom. Danki ku nos por hasi kos aki huntu. Abo tin hopi mas eksperensha ku mi den e presentashon òf den henter e e mundu di farándula. Ami ke sa mi último fiesta, na mi pensa un ratu, tabata na Arnhem. Si, na Arnhem tabata tin Q-Sign. Mi ya bo ta komprendé ku Ok. ma mi ta outdated riba farándula. E ta Pero duidelijk. si, anto despues tambe mi a bai un konsierto un bia, konsierto ken tabata atrobe? Um, na Festival Center. Segun mi tabata, Q-Sign mes segun mi tambe tabata. Net, net uh, Quentin ni net kabi den Q-Sign, no pati tempo promé. Ke men ya bo ta imagina bo mes kuantu aña pasá nos a papia di cheki. Awo abo si ta sigui farándula ketu bai djaseka djaseka no? Korekto, manera bo bisa mi tin hopi aña den den e mundu ei, nan bisa asini, m'a kuminsá uf, ku mi diesocho aña ei, si mi no ta kiboká, m'a kuminsá ku hasiendo programa di karnaval na Radio Éxito huntu ku Darwin Greg ku Pachi Chetrick defuntu e tempu ei. Dus si, dus m'a kuminsá den den media fo'i mi diesocho aña, dus basta tempu pasá. Despues djei mi a traha tambe na Vigilante un par di aña unda mi tabata kubri mas tantu kos temanan di aktualidat. Mi tabata bai asta korte keseinan anto manera mi ta kòrda na Vigilante tabata Julius Coco ku tabata hasi farándula. Sí, korekto. Pero den su ousensia mi tabata val en pe. Loke ku a pone mi kubri diferente evento. E tempu ei tabatin Festival di Salsa na Kòrsou tambe, dus unda mi a mak mee entre otro Gilberto Santa Rosa. Dus tabata eksperiencia masha dushi mes. Anto um, m'a sigui asina, dus m'a sali un ratu for di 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 media. Pero un mas o menos 12 aña pasá, m'a kuminsá bèk den media, e tempu ei ora ku tur tin. Sí, mi ta kòrda. Kuminsá, sí, tur ku tin a nase na sèptèmber 2010, dus aña ku nos ta hasi 12 aña. Mi ta kòrda, sí. Na mi, na mi, apart di esaki, permití mi duna bo pabien di bo baby djayera òf antayera tambe. Danki, danki. Dos aña mi ta kòrda ku um, tabata nèt así ku bo yu tabata hopi chikitu pa kuminsá ku tur ku tin media. Esei ta mi di dos yu, sí. Dus a mi bisa tur ora tur ku tin ta mi di tres yu, pasobra mi tin esun mas grandi a hasi diestres antayera, dia bintitres. Anto esun di dos a nase na sèptèmber 2010. Anto tabata hustamente kuné baby ora ku el a kabi nase den den Advent Hospital. E tempu nos tabatin un website ku tabata mas bien den parti di vehíkulo, bende outo ku tipo di kosnan ei. Anto mi a haña petishon pa por a kubri un hasimentu di aña. Anto era mi di no, mi bai pone potrèt di hasimentu di aña online riba kos di vehíkulo, dus nan ta bai ku otro. E ora ei mi di no, laga nos ban wak un algu di un algu ku tin un un tur ku tin un tur loke tin, dus einan tur ku tin a nase eigenlijk. Anto, ya, tabata gewoon algo ku nos a kuminsá kuné for fun, nan a bisa asina, ku den korto tempu a sa di di haña su nòmber. Nos a bira un di e medianan na na Kòrsou, dus via medianan sosial mas grandi ku tabatin e tempu ei. Anto mi ta kòrda kon tabatin koleganan di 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 korant ku tabata praktikamente hasi bofon di mi. Ai si, boso a saka yen potrèt riba wèpsait, yo no ta wak wèpsait. Pero awendia bo mes ta mira Ta tur ta online. Sí, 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 mi ta kòrda e diskushonnan aki. Ban pa nos yama bon bini na nos invitadonan ku ya ta ei kaba huntu ku nos. Mirando Dwight ta ei akinanan. Dwight, felis mèrdia pa bo na kaminda bo ta ei. Bo mic di mute. Kita bo mic fi mute, sí. Sí, felis tarde na bosan, felis anochi na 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 tur esnan ku ta sintonisando nos na Hulanda ei. Contento di entrevista aki pa asina ku nos splika un tiki over di e konsepto Kenza Fits ku mi ta kere ku den ultimo añanan aki e interes, bo ya foi kuater aña pasá ku nos a kuminsá kuné, e interes ta grandísimo na Hulanda, anto por fin fin di luna aki òf fin di mart nos por ta na nos por ta na Hulanda ku e konsepto aki. Sí. Dwight, mi konosé bo basta hende farandulano. Awor, mi sa ku abo tin amo di ABC. Unda bo a nase? Mi a nase na Boneiru. Ah, na Boneiru bo a nase. Ya, mi a nase na Boneiru. Mi a biba te ku mi 21 aña di edat na Boneiru. Despues Hulanda, diestres aña, anto awor aki na Aruba. Aruba. Sí. Ok, ok, great. Laga nos yama bon bini na Quincy tambe ku ta junto ku nos akinan. Quincy, kòp ai? Bon, bon tardi. Bon, bon. Nos ta egi. Un feliz tardi pa bo tambe, Javier, tambe Cheryl. Y tur esnan den sintonia. Plan bo sa ta na pa bisi na kòrda? Ablief? Plan bo sa tra pa bisi na kòrda? Sí, ami ku Dwight ta den un grupo di aguinaldo ei. Hopi no sa. Nos ta los uniforme di aguinaldo fea. Mi ta mira Daryl Taylor, mi no ta mirando su cara, que beni si e join nos ku su cara, mi ta mira ele mas mihó e ora ei. So mi ta mirando un post di cas, sea pa ta Photoshop ainda. Laga nos baranka sali. Ey, e e concepto Kings of Hits aki, unda la nase? Kua di bosan dos? Ah, bon, eh, e konsepto nase, bo sa, ta un kos ka kana yega na otro. Um, ah, mi tabata kana ku, no, Tita bin un biaha ku idea pa what about tempo nos ta den kashe ainda, segun mi ta 2012, mi ka sa Tita papia ku mi ta 2013. Um, what about nos hasi un fiesta di nos nos hitnan. Kere Tita ta Tita ta drentando aki. El a kai afó No, el a bek. keda pegá. El a keda El a pegá. keda Tin pegá. flow, no? Able? E tin flow, sigun mi, no? Probablemente. Sí, no, nos a, nos a, no, Tita bi acerca mi ku idea, anto toevallig mi tambe ta tin mesun idea di um, what about nos organisa un fiesta kaminda ku tur e kantantenan ku a kanta nos hitnan, um, piesanan ku nos sigui produsí pa nan, tur ta bin huntu. Dus no ta importá di kua banda bo ta òf si bo ta un artista solista, um, tur hende ta bin huntu. Ah, nos a papia idea, mi ta kòrda den fasada e tempu, nos a papia idea, idea keda drumi, ma ainda un bon idea. Anto despues, um, tabata na 2010, uh, 2018, trobe ku Tite bolbe aserká mi, anto mi di ku ne, bo sa kiko? Um, Um, hopi hit, mi tambe, mi tin ku nos a trae den samenwerking ku Quincy, mi tin mi ta masha agradecido na Quincy Biggie, den den caso ki ku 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 um, hopi di e hit no ta riba mi nomber so, bo sa to ta un un samenwerking en tata. Anto mi mester trek Biggie erbij pa ku idea. Anto mm. asina nos a kana yega huntu ku e concepto mira bira loke ke ta awe. Ok, ke men tabata titi tabata tabata e e e e stone setter de kos siguiente. Kwa bai? Sê, nós tem. Eu que eu sim tem? Awo si botei, sê. Ok, completo aqui. Sim, uh, boa tarde na Turende, boa noite na Holanda. Como vai, Dwight Gubeki? Nós tem. Nós tem. Nee, sim, sim. Si, sí, tabata tabata esun que binge e e e e e primer pensamento de kos aqui. Sí, mi ta kana que pensamento, então ora mi a acercar a Dwight. Dwight tambe bisa mi, e tambe tin un pensamento asina, ke mi enkele nos ta kana, nos dos ta kana ku un pensamento kasi men ko den kabes sin no si un di dos sa di otro, honde. Anto ora mi a acerca a Dwight, ke el a bisa mi, ya, ku e tambe ta tin algo asina pensa asi. Anto einan e ko a kuminsá move. Nos a acerca um, Quincy Conveniencia, di mi ta ku um, Blowy tambe, ke mi asina nos kuater a forma e e concept huntu un sai. Sí. Um, bosan tin idea mas o menos kuantu hit bosan tin bosan nombre, bosan tin su nombre, koi, koi bosan a registrá koi? A mi que puro kuminsá konta un bia, pero despues mi ripará ku mi lubida basta, mi par'é no. Pero lo tengo así algún día sí. Pero fue cabeza. Sí, a mí, a mí tampoco no sé, a mí sowieso ni sé. No, no. Ba, a, mostra un algo registrado. Den dos e pico ne sigur sí, ¿verdad? Eh, eh. Ja, mi ta calcula, si mi conta, ma queda de tres años den caché so, ku caché, van conta un CD pa aña, cual por mi ta traha cuatro piezas ne, ya no sigue 50 ne. Dus, um, sin konta otro artistanan awor aki ocho aña buleria, dus mi ta kere mi ta mi ta bula 200 si bo konta tumba ku tur e kone aserka. Na tur e tres islanan, Aruba, Boneiru, Kòrsou, dus mi ta kere mi ta bula 200 esi. Bo bo laatste na audio, bo no entende, bo bisa ku e awor aki, bo laatste ni. Bo dechi. Bo wak di kon mas ta konta? Laga kachó drumi rustig asina. Sí, sí, laga. Sí, mas ta konta numa. Sí, mi yo bon konta kos si bèrdat no. Awor, nami, nami wak Shadil. Shadil, den un fiesta, kua di komposishon di e, e tres kabayeronan ki bo ta bisa mester zona? Wow! Manera nan a bisa bo kaba nan tin un kantidat asina grandi di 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 komposishon ku e ta moeilijk pa bo bisa esaki si esaki no. Anto hustamente mi lo a puntra nan kua si lo por verwachta den e edishon di di Hulanda aki dia bintiseis. Pasobra nan tin asina tantu hit ku bo kuminsá bo no ta kaba. Segun mi un anochi no ta sufisiente. No, mi ta kere nos un bai organisá un Kenzo Pets week weekend. Sí, sí, sí. Ja. Eta, No, na pero mi ta varios kere okashon nos a purba, pero te ainda tur tres aña ta keda sigur un dies pieza na afó. Sin pone tur. Nos ta pone esnan ku nos ta kere lo mester zona manera bo puntri, pero ni asina nos no ta logra yega final. Por ta hoy nos tin un bon un weekend, verdad, pa tur persona. Yeah. Boso tin e promé edishon na novèmber 2018, tòg? Awor aki, ku Covid, ku tur eseinan, kon ta bayendo ku e preparashonnan pa e edishon di awor aki kompará ku e promé edishon? Um, Porque no, que nos tin ku isa dede. Wak, eh, nos tin, laga nos pone así, nos tin e, e, e problema di mas grande eigenlijk ta, e, e, e luxe probleem ta e, e piesanan, e, e repertorio ku nos tin skohe. Pero ya nos tin, ban bisa, nos tin un blueprint kaba di, di, di kiko mester sucedé. Nos, nos a kaba kon nos tin ku schedule ensayonan, tur hende sa nan tareanan, musikonan sa nan tareanan. Dus um, esei, esei, ta, esei ta bai kana hopi, of ta kanando hopi smooth ku Hulanda sigur ta bai un bon fiesta um, den Club Blue. Dia 26 di maart awor. Um, e preparacion ta kanando bon. Ta kanando hopi bon. Mi ta kere tur hende sa kiko nan tin ku hasi, entendimento entre, entre, entre e team di Kenzo Fits i e promotornan di Hulanda tambe ta kanando hopi bon. Dus um, atrobe Hulanda por verwacht un fiesta grandi. Ok. Um, nami, nami be bek un rato den historia, no? Titi, mi conoce bo segun mi banda di... Aki a mi banda di trobe? Di Darwin? Listen. Listen e banda di Sí. Banda que toca. Zeta tin youth ku listen, no banda di juventud vera, mi ta de listen. De listen, si. O bo ta skibe tempi kaba? Um, no, e temporada mi no ni imagina mi mes ku mi ta ni bai skibi te pa mi bai arregla un pieza. E temporada ta net toka mi por a toka un tiki. So ya, ta sali bandi school ke men. Ni pense koy, wa. Ku mi lo bai a yega, ku mi lo bai arregla, skibi pieza ke sei no. Unda e desaroyo a kuminsá ori? Um, e desaroyo a kuminsá, mi ta kòrda net dia mas 15 aña. Mi mama a puntra mi si mi tabata ke un fiesta òf si mi tabata ke un piano ku ta programa. Antes ta tin par di piano yama grande, um, ta tin floppy disk. Mi sa ku bo ta kòrda di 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 computer, floppy disk Sí, floppy temporada. disk. Sí, sí, Disket. sí, sí, sí. Sí, disket. Mi mama a puntra mi, entonces ama ki sowieso pa e piano ku e floppy disk pa mi por programa. I einan m'a kuminsá e tiki um, kon ta bisa no wou di programashon, no ku mi ta trae nada ainda sino temporada mi ta kòrda mi por a toka net e piesa di Habi Bo Bravo, ta kòrda e piesa Habi Bo Brasa, dre, esei so mi por a toka riba e piano, ke mi ta programa e piesa i tur dia di nobo e mesun piesa, sigur pa un aña largu na i bai pa riba, sa kon? Anto djei um, ora mi a bai, no, despues mi a bai toka den No game ta kora un rato, sí, de no game, después bay Magic Sound, to de Magic Sound semi si ta programa basta ten kaba. Anto e nan semi si ami, o sea, develop mi laga mi siña graba den studio, kon ta programa. Y asina djei, después bay Holanda, di me e desaroyo ta sigui bay tiki tiki, pero e, e, e proceso ta tiki tiki, pero ta yega un caminda si, bo sa kon? Sí, sí, sí. Begi, abo, abo kuminsá, tambe si mi nos konosé bo komo, komo músiko, pero mi, ta kòrda mi ta konosé bo komo kompositor. Sí, korekto. No, mi tambe kuminsá hopi yòn. Mi kuminsá toka ku 12 aña den un banda ku tabata yama The Students. E dura masha asi, si ku mi un par di luna. Despues di nada nos a lanta otro banda ku yama Waimo. Den un Waimo eigenlijk mi a kuminsá haña e interes pa skibi piesa. Mi a puru, mi ta parse e promé piesa ku mi a puru pa skibi, pero mi mi no a logra. Despues di nan mi a lag'é bai, mi a drenta era. Mi a kuminsá toka den era ku dieseis aña. Anto mi ta kòrda nos tabata grabando un CD serka Herschel e tempu ei. Anto Paulo Alvardi ku mi hòmber Un, un, un pieza, nos falta net un pieza mas pa pa ser así di. Mi no sa mege purba, pero nunca me hace nada con él. Digo, no, por qué? Era uma purba escrevi pieza, essa era mi primeira pieza, te dia já, mas escrevi eh, pieza Estrella Cai, que era grava, depois Gio também toquei, etc. Claro, a cantei. Despues Estrella cai e porta abre, anto ma kere me fasciná ku e parti di, di, di composita i mi keda sin ku hopi amor te, te dia djawe. Ja, ja. Dwight, abo ta kòrda kua tabata bo promé piesa? Um, segun mi un piesa pa banda di skol nei. Pues ya foi chiquito kaba ya como ora mi a kuminsá bai tumba, mi tabata Bo sa, mi ta experimentá caba, pero segun mi ta temporada di banda di school en echt mi a cuminsa scribi mi prome pieza. Um, despues cu nos a lanta Obsession, band na Boneiru, pero mi a cuminsa echt traha piezanan un tiki mas comercial. Anto, um, mi tambe pasa den mesun school eigenlijk cu Titi. Uh, Semio eigenlijk esun ka, ka siña mi eigenlijk traha cu, cu, cu tempo bo ta, awendia nos tra, traha cu laptop ke asina, traha muziek te laptop, pero e dia ta riba e den e keyboard mes cu ta usa un floppy disk bo ta programa bo, bo piesanan of, of ta tin un aparato manera un tel machine asina cu tin manera un sequencer cu tambe ta usa floppy disk. Mi pensei nos tabata, nos tabata traha muziek antes. Um, mi ta tin e, e suerte sí di a pasa den, den epo, época di traha piesanan ku cassette. Dus bo ta bai temporada di festival di Tumbo Benil, bo ta bai, bo ta bai seke arreglista of compositor, nan ta canta ku ku cassette ku guitarra asina aki, toka e melodia fua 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 riba un orgel ei. Anto bai kuné, bai e trein, bai ar, bai arma e tumba. Dus um, Ta ta un bunita época tambe ku bo sa, bo tin ku keda rewind e cassette of cinta ta kibra of bo tin ku rewind ku potlood. Dus ta ta un bunita um, um, época tambe toch ku ku nos a siña fo'i dje bin kana bin te awor aki ku bo ta traha ku ku eigenlijk bo ta haña hasta bo bisa hasta ku hasi nos un tiki flow pasobra tin bia bo ta haña hasta e patronchinan kla traha kaba ku ta Ku ta knepa na plaka tin ora. Awo, bo sa menshoná floppy disk. Te koki bo san kemen? E kos Sí, mes. Correcto. Tabo ku nei, e koi. E kos mes. Asina mes. Hopi lekker. Awor, um, pa dia 26 aki, no? Paso ora mi tende Kings of Hits, mi ta imaginá ku boso komo kompositor tin algun kantante ku lo mester ta ei um, standaard. Ken tur lo bai tei na Hulanda kinan? Isa debe. Ken ta para lista? Dwight. Bom, di Kòrsou, mi ta menshoná esnan di Kòrsou, Dwight ta menshoná esnan di Aruba, Titi ta menshoná esnan di Hulanda. Bom, si bo san sa bai speak li. Sí. No, di Kòrsou lo ta bai tei um, Hunnely Felicia. Ku tur hende konosé kaba, e e se bisa e un reina di ambiente, tremendo kantante, ta bai tei tambe Jurek Virgini. Nos rei tumba di dos tres aña largu, Reynor Laufer, tambe lo tei, Rey Laufer lo tei. Sede esnan di Kòrsou si mi no lubida niun. Renely, bo menshoná Renely kaba? Sí, Renely, Rey, Wat heb je zo? Jurek. Jurek, sí. Jurek. Dwight sigue que está de Aruba. Um, di Aruba lo te Buddy Love, ku te gai ku te canta um, Mi Futuro, el a graba den e di dos pieza di Kenzo Fitz tambe ku ta um, kami pieza aki um, Magañabo. Magañabo. Sí, correcto. Um, na lo te, of e lo te, tambe Rocco lo te, mi te Rocco me se introducción. Um, y di Aruba, pero biba na Holanda, lo te Tommy Lee, ku ta ex cantante di buleria, ku ta canta pieza la nan yamabo cayente. Nan tres lo te sunan den e den alineación ku ta ku ta ku ta um, representa Aruba. Mi tin ku bisa, prome ku Titi bai, mi por bisa ku um, E e fiesta aki, ora bo menshoná Ròka, mi a kòrda riba e tumba Gosadera, ku ta un tumba ku ami ku Bega traha riba dje. Anto, e e bunita di Kenzo Fits ta ku bo ta haña tur kos un tiki. Dus bo ta haña un tiki tumba tambe, manera Bega menshoná, bo tin bo tin bo tin Ray Laufer, bo tin un Jurek ku tin ku tin su tumba kayente, bo tin Ròka. Dus bo ta haña di tur kos un tiki den den Kenzo Fits. Dus aparte di piesanan komershal pa bo baila, nos tin nos tin e tumbanan tambe Sende, wanneer nan ta bisa. Piti, ken ta esnan di Hulanda? Sí, esnan di Hulanda, um, como dia rata um, um, Kushenik, cual ya se, wanneer Dwight bisa, me se introducción, creo que se, um, tin Valley Lyrics, cual ta cantando di caché oki, um, tin Tishon, anto ku Quincy Amasia. Ok. Clifton End. Clifton End también, espera, mira. Lubida un. Ah. E pues mirando tur e, e cantante na mencionar, lo no tin solamente eh, tumba, manera ba bisa word, dus lo tin poco di e, e road fire dan tambe. Poco basta. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Sí. Um, ora mi tende, mi tende un nombre meneer Clifton End. Dwight, cuánto aña bo tin ta trao Clifton End caba? Of cuánto aña ta prome bia ku bo trao Clifton End? Vai ta pega aí. Vai ta fris. No, ete aí. Bota aí, bota Você não chave? Sí, não chave, sí. Sí, a mim sim, não estou usando, é de telefone aqui, ó. Um, Clifton Nancy Sigur foi 2010, não se trando um, Deus, um dias dois anos. Okay. Hasi menshon di e kantantenan tur ku lo tin, pero kua ta e agrupashonnan musikal ku lo kompañá boso tur? Bon, nos mes um, arma un banda, men nos yama Army of 14. Ke men e kantantenan ta por ser kompañá pa mi mes persona lo ta riba perkushon, Titi lo ta riba drum, uh, Raif Rog lo ta riba conga, Um, Dwight Leonet riba bas, Kennard Maduro riba piano. Um, que me olvidando? Sin Gino Genaro riba keyboard. Um, e brass section lo ta eh, e brass section di Buleria di Aruba. Y tambe nos tin Papito Conquet y Julie Brechoater ku lo ta bai forma parti di e parti di backing, parti John di tambe. artistanan. John tambe lo ta riba keyboard. John Rojas. Ah, ok, nos tin John Rojas tambe riba keyboard. Maar eigenlijk e banda ki ta un, bo ta bai haba un kombinashon di Caché Q-Sign. Dus algo ku eigenlijk um, no ta pasa fácil, pero nos arma un banda, si nos un army. Y e dos bandanan ku a milita fuerte na Hulanda y ta militando ke Dubai. Awor, si mi ta kòrda bon, dia boso tabatin e promé edishon di Kings of Hits, boso tabatin un stage apart, dus WTC tabata kompletamente otro di lokual nos a kustumbrá kuné. Lo ta mesun kos awor aki ku e edishon aki? Pues toevallig ta mi mes ta ta hasi e parti ei di produkshon. Um, mi no sa si nos ta bai hasi e mes mes kos, pero lo ta bai tin un, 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 un stage otro sí. Dus un stage otro ku Club Blue a kustumá kuné. Mi por divulgá mucho mucho ainda, pero que no keda sin bin. No keda sin bin pa bo mira un otro un Club Blue. No tin un diferencia. Awor, awor e boso a bisa di e pieza Magayabu ku Body a graba ku Kenzo Fitz. E aña aki lo tin un pieza nobo tambe? Sí. No, e tradicion, e tradicion ta cu tur aña, um, um, pa cu cada edicion di Kenzo Fits nos tin pieza nobo. Por ehempel, eh, e prome aña 2018 nos ta tin, um, e pieza Si Bo Ke cu Titi a produci hunto cu James. Um, pieza tabata, el a worde canta pa Rocco cu Tishon. E di dos aña ami ku Quincy traha piesa ku pa den e kaso ki Buddy Love, Ray Laufer i ku Chance ku ta piesa Magayabo. Anto pa e edishon di 2021 Tite a produsi un piesa Ketu Bai ku Valley Lyrics i Juju V a graba. Dus pa e aña aki tambe ku poder di Dios Nos, nos tin un pieza nobo, mi ke manda un shout out tambe pa nos amigo Gino Genaro, Blobby, esun ku ta kore nos tras. Pe pieza nan keda kla. Dus, e ta stress nos out, pero ah, al final semper e pieza nan kai den bon tera. Dus pe aña tambe por verwacht um, un pieza nobo. Mi ta primintí ku, of nos, nos no ta primintí ku promé ku nos mi Hulanda ki lo tin pieza nobo, pero mi ta kere Kenzo Fits tin, tin tur e ingredientenan pa produsí Pieza, un of mas pieza sigur pe aña aki. E pieza aki bastante a referir na dje? Correcto. Sí. Oh, no, ma bule aki ba, jong. Sí, no, no, correcto, esei ta undi na. Esei ta di dos. Esei di dos, ok. Correcto. Kiko ta pone ku hende mes sali su kas dia 26 aki bin um, Kings of Hits of by Kings of Hits? Ki ki boso ta bisa, ok, esaki ta motibo ku bo mester, mester, mester tei? Bueno, meneer ma bisa hoy, que nos ta purba hace un extra H ku Club Blue su stage caba. No, ya acabo de sali pa mi wak kiko nos te hasi Blue stage. Uno. Sí, no. Anto dos, um, bo también un combinación di e banda, meneer ma bisa hoy, Caché Q Sign. Ja, nos tur eigenlijk ta casi ex Caché ex Q Sign. Nos tin John Rojas sí ku ta No, tampoco, sí, nos tur ta ex. Nos tur ta ex, sí, nos tur ta ex. Men, lo ta great pa mira, tur estamos ta kora por ta un 10 aña pasá, e furia ku ta tin entre Caché ku Q Sign, o que nos ta planta pasta, nos tur toka un. Sí. Digo, mira con nos ta brasa otro riba stage. Y tambe tur e cantantenan ku eigenlijk bon ta bem fácil den un fiesta. Si tur e e mihó bandanan, tur ta beta huntu, ke men, meneer nos ta bisa, nan ta un crème de la crème ku mi no ta kere bo tin ku laga pasá bo voorbij. Pues e anochi ku lo ta un agrupashon musikal ku tur e kantantenan. Korekto. Un agrupashon musikal kompañando tur e kantantenan. Men boso mes por mira ora Kòrsou fiesta ta bay cabo con nos ta bolto WTC cabeza bou nos ta bay bolto Cule Blue tambe cabeza bou men bo tin ku presencia e show aki. Um, ora bo bisa 10 aña pasá di e e Ate? na mi yamele e guerra musical ku tabata tin ei. Mi a bisa, ai, mi último fiesta tabata na Arnhem Q Sign, que men toevallig mi ta kòrda un tiki dje kos ei. Pero, um, kon fácil ta bosan por deal tambe ku e kompetensia aki? Ta ta keda samen den bosan ku bosan nan? Ja, No, teora, no teora sa boso, teora boso no bailar alto, sí, pero no se queda. No, no, no se mira, no se, no se mira mucho grande. Ja. Sí. No, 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 mi te quiere, nos, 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 nos a madurar ese ahí. Um, y competencia nunca está personal, dus. Sí. No, O sea, e, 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 e quentura te sube weliswaar, pero awe, awe en dia nos ta, nos ta hari y nos ta goza di e, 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 como explica, e fruta di e semilla que nos a planta e dies, dies pico aña pasá. Di con pasobra, ta danki na esei a pone ku, o sea, dor di e, e competencia ei a, a trece e, e push pa bo crea piesanan nobo, pa, bo sa, Mantené kompetensia kayente anto ku awe nos por disfrutá dje frutanan i e nostalgia dje tempu ei. Oke nos ta ku otro di bèrdat. Di bèrdat. Sea antes ta ari falso. Antes ta power fake, no? Awo. Sea. Ah, pero te, juist esei ta si e great, no? Pa, pa, sa, abo presenciar esei, anto, te único fiesta verdad ku bo ta ña ku e mihó cantante na e mihó músico na riba un escenario. I mean, uh, esei ta parti great di, di Kings of Hits. Daarbij tin, daarbij Janine, daarbij. No, mi te puntra nan ku um, nan menshoná kaba ku nan problema ta e eskoho di piesa. Sí. Awor, Kuantu piesa bo por bisa ku boso lo por kubri den un anochi? Pues e anochi aki, kuantu piesa mas o menos nos lo por por presensiá dia ei? Laga nos pasa palabra pa esun ku tur fiesta tin bai skrapi lista, Dwight Leoneta. Tambe tin. No, nos nos papiando aki al, alrededor di 30 pieza. Nos papia di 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 25 pa 30 pieza. Ay banda nan e ta no sa ki ta pasa hoy bia ni mas ke cuanto nos explica e cantante nan ey um, um, van purba tene pieza nan cortico etcétera pero e, e calor e atencion e e e um, si e calor ku nan ta sinti di e público ta pone ku bo sa nos como músico mes ta kai den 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 yoga na mori bisa ku pieza nan ta keda bai pieza nan ta keda bai Pero um, pa contestar pa pregunta, eh, entre 25 pa 30 pieza, sigur. Awor, supongamos ku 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 den fiesta, den e cayente, e público pide un pieza ku bosan no tabatin den e, e repertorio, e lista di 25, 30 pieza. Kiko ta Nos, pasa? mi ta kere nos ta por pa complacer te camino nos por. Nos kere nos ta músico nan basta ku conocimiento y experiencia, anto mi ta kere fácilmente nos por nos por complacer ku nan si. Semper tin espacio p'esei. Ok. Ok. Um, na mi bai un rato, un, un sideline un rato ku boso no, pasobra nos, nos a pasa den un periodo di COVID. E sucede, wak ken a subi aki? E wak. Mañana me ainda den korant. Saludos. Mañana me ainda den korant 25 pieza pa 30 pieza na Holanda. Ah, but den e músico nan te biba Holanda aki. Ja, ja, ja. Ara, ara. Para para aí, tabu. Ey, awor, na mi bai un sideline un ratu ku boso. Nos a pasa un periodo di Covid sumamente difícil. E preta awor ki si ku guera bini, tur hende lubidá Covid. Pero bosonan komo músiko, kon e periodo aki, anto sigur komo esunnan pará patras. Hopi biaha nos ta papia ku e músikonan, nos ta focus riba e kantantenan vooral. Pero e e e brainsnan ei trasnan ku ta skibi, ku ta ku ta komponé, ku ta areglá, kon bosonan a pasa e periodo aki? I e fiesta aki ku a keda kanselá tambe por sierto. Kende Sa bai ke bisa promé? dele. Titi bai promé viaje. Bon, kaya bai promé numa. Um, yeah, temporada sowieso, eto ta pa nos como músico, of pa, gai pa, pa ami, ku ta músico plus um, arreglista y compositor antiki, y di no por presenta e, con, e, e, e inspiracionnan ku bo tin, e ta keda, e ta vervelu. Bo ta viviendo di un bida ku bo kustumbrá di toka presentashon, ku bo ta mira ta kiko nan ta feel, ok, no, oke mi tin bai hasi esaki, so nan ta bisa feel esaki, ke bo tin un plan den bo kabes, anto ora ku e para di bia, e ta algu ku ta, e ta saka bo bida un tiki fe balansa, òf fe rutina ku bo sa biba normal, bo komprende? Anto e ora ei, kima si mi a bai gewoon hinka mas tempu den siña areglá otro sierto kosnan nobo, ke mi a invertir e tempu den otro kosnan, pero kual tin ta maka ku muzik mes si. I asina el a pasa, mi ta spera hoki te na final nos ta di dje tambe. Si. Ken otro bo bisa la dje aki? Ablef? Ken otro bo bisa Dwight of of Quincy, kon boso eksperiencia tabata? E Bon, periodo pa aki. ami tampoco no tabata, e no tabata dushi di mes, paso mane Tite bisa, bo ta, bo ta den un rutina ta bai, opeens tur cos a para. Na banda cu mi ta musico tambe mi tin un compania di sonido, plus mi tin un studio di produccion y grabacion cu mi ta draai full, full, full como músico, como, como, of laat me pone, mi ta draai full den e scene di, di events, evenemento, ke men, di mes el, e ta shake bo, ke men tur cos ta para, bram, ke men bo ta manda, eh, eh, kon nos ta bay haci? Pero mas siña semper saca, saca e, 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 e bon for dje malu, di manera ki te bay bisa bo, el a, el a bay siña arregla otro tipo di genero, amo opte ora ku mi ta bay siña un instrument nobo, y cual den e dos aña ku nos tabata práktikamente será ei m'a dediká na studia un instrument full full nobo, studia ocho, shete ora pa dia, anto awoki ku dos aña pasa mi ta mira un adelanto i mira, osea souiso por mihó pero mi ta bisa si no ta tin e pandemia, si no ta tin e pausa ei nunka di mi bida e kos lo no lo a pasa. P'esei ami ta bisa ku for di e malu tòg a masa kon bon pa mi mes i. Ban spera bèrdat awor ku nos yega na e final ku nos por biba bèk manera nos a kustumbrá. Ok. Dwight, tabata tin kambio den e periodo aki? Sí, e kambio òf laga nos pone asina, loke loke m'a siña ta ku bo tin ku keda relevante. Mi ta papiando esaki komo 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 lider di buleria. Nos mester a Pues a zorg p'e banda keda zona, anto nos a probecha, eigenlijk for e kuminsamentu buleria nos a bisa ku nos ke hasi par di kos diferente pero tòg komersial, tòg kosnan ku e hendenan lo gusta. Anto tabata nèt e temporada ku nos a kuminsá ku e produkshon di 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 kompa kual a kai den hopi bon tera, bo sa el a diversifiká e sonido di buleria. Nos a saka un EP di kompa ku segun mi seis òf shete piesa kual tur a kai den bon tera. Dus den caso di buleria esei tabata tabata un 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 stap ku nos a keda relevante, nos a keda graba, no obstante ku ta tin toká. Bo sa, buleria keda zona na radio, entonces esei a a duna e fruto ku awor ki ku kosnan a start up bek, um, nos agenda ta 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 bo sa tin atenshon, bookingnan ta drenta tantu privá komo públiko, tantu na Aruba komo pafó di Aruba. Dus esei ta un kos ku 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 un les ku ku m'a siña di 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 ta di keda relevante, no? Uh, mi mes personal pa ku muziek mi no a hasi GOP, pa misa den sentido ku um, m'a produsí basta sí pa otro otro artistanan kual ta mi ta tin hopi aña sin hasi, dus m'a produsí pa otro bandanan, entre otro Icons, um, Chance, hunto ku Big mes, nos a produsí pa One Flavors tambe, bandanan na Hulanda, dus m'a m'a hasi hopi djesei durante e periodo aki, pero m'a m'a invest hopi tempu den den mi mes, den mi salú. Um, m'a kuminsá ku un deporte di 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 korementu di bicycle ei ku um, bo sa, el a el a el a el a nifiká hopi pa mi, m'a m'a sinti ku Bo mester mi kurpa mes ta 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 hopi kontento ku e desishon ku mi a tuma di bai move un tiki mas, kual antes antes nunka mi tabata hasi. Ya, ya. Ey, awor, um, gran parti di boso komposishonnan, e lokual ku mas e públiko antiano ta gusta ta e ritmo kombiná. Sí. Um, nos a tende hopi historia di unda e ritmo aki a bini. Awor mi ke mi ke laga bosan Scucha o parti di un pieza aki. Anto mi ta bisando bosan aki nanan cu un gran amigo di mi, Menke Royer, cu nos tur conoce den politica na Corsou. Un bia nos ta toca un pieza den un programa cu mi tin cu ne djadomingo. Um, anto e di cu nos, ta ke coi, ta con ta baile coi. Tempo di nan tempo, sa cu bosan a yegi tende coi, nan tabata yama e ritmo aki Biki Puku. Bosan conoce e cos ey? Meri tende nom, meri tende e nomber ey si. Ate aki, mi duna boso un pida di dje. Segun mi ta for di aki. Te kere Titi ta Suriname, por explica nos. No, ta Suriname. Because e, e ritmo verá así, pero de Suriname se ta, no? Sí, e ritmo Suriname ta. Suriname, sí. Javier, bo baile? Javier di mute. Um, si nos por baile? No, apunta si Javier por baile. Ami? Sí. O sea, mi tabata sin coño dan school, mi sa cuánto ya me coy baila. Sí. Seri, la voz sí? Sí, wat ei? Seri, la voz sí por baile? Bo quiere, um, mi no por bisa bo ku no, pero no singo por bewak. A ver, sí. A mi, a mi te kere mi pochi, meneer Dwight te bisa, ela, ela best mas ko salu, o mi tambe ook mas ando awa, depende ki tin de glas de momento ei. Sí, sí. Awo Javier, bo di ta, um, bo tin basta aña ku bo a sali fiesta, bo mes lo te dia 26? Bo sa, bo sa, mi no gusta, mi no gusta gaña, anto mi te kere mi ke yuda promove fiesta, pero mi mes no por te, mi no ta na Hulanda net e dianan ei. Net toevallig 24 segun mi nos ta bai, ta bisa Rose poco dia na ei. Laatste momento ku mi no por tei, dus Ja. anto un kos ku mi no por kambia, mi no por kambia e biahe aki pa nada di mundo, un kos privaat aki mendi. Awor e hendenan ku ta volg mi pa politiek sa ku e próximo Rijksministerraad lo mi no tei, mendi. Bai in cambio tampoco baina, pero E politica bin dilanti toch. Sí, bende? Pero no, a mi mes lo no tei, mi ta spera si ku esnan ku ta sigui nos lo tei masalmente, pasobra mi ta kere si ku mester sostené nos, a mi gusta ku mi mes sostené nos hendenan. Sostené nos kultura, sostené nos ambientenan. Mi ta tin hopi gana di presente. Mi wak kon fiesta a desaroyá bira den e tempu djawor aki. Pasobra mi no sa ku ami te mi ta bai fiesta mi no ta konosé pone bòter riba mesa. Mi ta konosé koi. Fiesta baila bo te baila. Ora malu malu ora mi a kuminsá bai fiesta mes malu malu kos kaba pasobra e tempu mi ta dje stabili no ke mi ta bai Princes Beach Dale un hot dog. Hot dog preso mi dal bomba, tende? Sí. Que me di pero awor aki mi tin gani santo, mi ta spera no sino na reacciona masalmente aki na Hulanda riba e fiesta aki, paso mi ta kere ku ta algo ku hopi hende a warda riba dje. Mi ta bai mas leu ku bosan, ora ku Rutte a anuncia ke men ku ta bai habri, bo punta Roos. Maha kuminsá haña app vanuit entrevista ku ki dia fiesta aki ta bai tuma lugá. Ki mende nan a kuminsá puntra kaba pa ki dia fiesta aki ta bai tuma lugá, anto sigur mi ta tin otro un fecha tempu ei pendiente, un tiki mas lat, un tiki mas leu, despues e ora ei a schuif bai bintiseis di mart, ki mende mi ta spera ku nos hendenan ta bai reakshoná masalmente. Um, na mi, na mi hasi un pregunta ku mi a haña aki nana, wara mi lesa un rato sin riba WhatsApp. Titi, tabata doño di bòter den fiesta, toch? Mare, mi ta doño di e bebedó di bòter den fiesta, ke mi ta esun ku ta e bebe bòter an si. Pero mi ta doño di e bòter mi sa. Bon sa? Si. No, ke mi, ok, ora e hende ke a kontesta. Um, Si. Kon bo ta si kumpra bo kachi pa e fiesta aki? Mi ta mira Rose ta skibi kinan ku nos ta bayendo ultimo kachi na general. Vip table sold out, vip prácticamente sold out. Kon un hende esun ku no kumpra kachi na unda tin ku subi pa kumpra kachi? Si ku mi no por kumpra ainda for di e site di Blue. Sí. If not, mi ta kere nan por contact Rose Maduro tambe ku lo por duna nan mas informashon. Pero hasi el yesi pasobra mi a komprende bèrdat ku no a sobra masha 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 kachi mas. Sí. Ta nifiká ku e modèl di antes nan ya ku ta tin un grupina ta bende kachi aki aya ku no ta eksistí mas anto? Bo sa segun mi sí, pero den e kaso di Kenzo Fitz mi no sa ku esei ta e kaso sigur, pero segun mi mi sa mira ku af en toe bo por kumpra kachi seka kende na Den Haag, kende na Rotterdam, manera antes, pero segun mi awor aki pa ku e fiesta aki ta via Club Blue i tin un un otro un plataforma mas ku lo bo por kumpra kachi sí, sí mi ta kere tur hende lo por contact Roos Maduro pa mas sigur pa no keda afó. Okay. Sí, esei mi tambe tuma nota di un, un link na via di Correcto. cual bo por compra um, kaartje y sin duda mi tambe ta kere ku ya ami mes no a presencia um, fiesta aki riba Hulanda, pero mi ta kere mirando cuanto uh, tempo a pasa bai des ku no tabatin fiesta, mi ta kere sigur e fiesta aki lo bai hala hopi hende. Meskos ku ta e kaso na Kòrsou ku ku tur hende manera bira loko na modo di bisa ora ku a habri tur hende ke bai fiesta ma komprende awor aki Kòrsou ta den gara di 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 jump-ins nan ku aktividatnan ku tin den e dianan aki. Dus mi no ta duda ku e fiesta aki lo ta un éksito pero un pregunta òf un vraagteken mi ta keda kuné ta mirando ku boso ta repartí riba e e diferente islanan dus boso no ta na un kaminda ku boso por tin ensayo manera Otro ora ta bo ta train normal. Dus bo ke bisa mi ora ku ta um, aki na Hulanda boso lo bai um, importa un ensayo general of algo promé ku e fecha of uh, boso ta asina acostumbrá ku otro kaba ku no tin tantu nesesidat pa un um, ensayo. Vamos, ojalá, ojalá nos por ta toca así, así, ay, por sí, pero no, pa tur, pa tur cos den vida, vos me siempre practicar. Y, wanneer pasa una buena pregunta, pues esta vez pasa, dus, um, nos tur también topa na Corsou, promé ku nos sali pa Hulanda, nos ta ensayá na Corsou. Ok. Anto, después di ensayá na Corsou, nos ta bin Hulanda bon prepará pa duna un bon presentacion, sigur. Mm -hmm. Hey, Quincy, mi también pregunta aquí, Nanan. Um, ki ta bo relashon ku Rafa Neita? Rafa ta bo famia? Rafa mi oom chiki. Oye, oye, oom chiki. Sí, no, Rafa mi famia, sí. Sí, no, mi sabe que ta bo famia. Ta mi famia. Um, na mi wak, Kiko mas mi ta nan ankora um, Dwight wak wak pafó di bo bentana nan si bo ta mira kora para nan pasobra como de ta na Aruba awor aki. No, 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 no. Ma aña kinanan di Rosa ponele e e punto di benta online laga mi share de mesora ku nos hende nan pa asina nan por nan por mira esaki um, anto e ora ei ta mas fácil pa tur hende porque. Teki, um, riba e site di kachionline.tickets.com e nan bo ta bo ta bai, bo ta klik riba Kings of Hits, anto bo ta sigui um, yena bo sobra detayesan. Vengel, VIP single a sobra, anto ku late ticket a sobra di 42.50, e VIP single ta 120. Um, Sharil, abo tin mester kuantu VIP single? 4, no? Um, no, mi bo bisa bo ora aki. Ok, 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 ok. Ma komende ku Titi ta parti kachi si. Sí, ora mi yega Hulanda, tur hende wak mi na Hollandspoor, mi ta parti parti kachi bo. Titi, bo ta sinti falta di Hulanda? Ah, kompa laga. Tur ora si. Ja, no? Ki te kos ku mas bo ta sinti falta di dje? Um, ja, sowieso e muchanan. Anto, ja, e vibe di e friu, e, e, e vestimento di jas. E white Zinfandel. E, e, sí, e white Zinfandel, e comida nan, e supermarket nan, que me, e tin su koken, hoor. Tin su koken. Sí, Vai, sí. dá para sinti falta di Hulanda? Sí, sí, cierto, en cierto momento no bo sinti falta di Hulanda, sí. Wanneer Tite bisa e, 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 e vibe di bisti jas, e friu, e move den openbaar vervoer, um, e kuminda, sigur, sigur. Um, e hecho ku bo por kana shop, un tiki mas uitgebreid. Sa, tur esei ta así. Kore riba snelweg. Koi tambe ta un koko mi ta mes. Sí, kore, mas que ta meia hora. Sí, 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 sí. O sea, Kore para de na auto. porta, para na porta Right. dá um chocolate caliente. Dai, kore de auto sin verwarming. Sal Sin verwarming. Bo ta bisti mihó de auto ku ora bo sali pafó, no? Sí. Ah, Eto bon. Quincy, abo ta kinan of bo ta bo ta na Kòrsou? No, mi ta na Kòrsou. Na Kòrsou. Abo tambe sinti falta di Hulanda? Na cierto momento no, sa? Mhm. Na cierto momento no. Vooral ora bo mester di algo, bo sa, Hulanda ta fácil, tur kos bo por yega haña. Acá bo tin ku porta bo stel of bo no ta haña mes. E parte mas ku mi ta mes di Hulanda ta e compromento di paña. Amen. Ja. Eh, sí. Ja, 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 ja. Awor, kon fácil ta pa komo músiko bo san emigrá, sali for di un pais grandi asina aki, skohe tòg pa un isla bèk? Pa ami ta hopi fácil. Ja? Eigenlijk, foi mi prome aña, of mi prome luna, mi ta klaar pa mi bai kaba. Ami no, mi no ta por ku e friu. Sabe que me, pa ami ta, tur mi brother nan por bisa, mi ta even wena mi nan ta bisa, mi ser acostumbra. Dus mas e puur pa mi por uh, studia. Dus wanneer mi acaba, mi acaba school, mi ta kora 3 di mei, 3 di juni mi biba. Ok, ok. I ti abo e, e movimento bai bek e ta fácil? Um, no, e ta fácil. So, eh, en nueve horas de nunca te bira fácil, me te quere no te dia entrar teleport. Bota primer botão vai salir a banda e dia me te quere te bira fácil. Pero se e movimento vai bem back. É tão cansa, é tão cansado vou mover bem back sí, pero é tá vale a pena sí. Sí. É tá vale a pena. Esse é interessante para entender. Dwight, abo hasi e switch é fácil, como abo hasi o banda of hasi primeiro você? No, mas sim, me sou. Um, ela vai relativamente fácil, você tem um coisa que um, não sabia de preparar para um ano, nem seguro. Anto, na momento que uma chega aqui não, um, maar een boa reception, maar yega cai de um bezigheid mesora. Dus bezigheid die começa com buleria, você busca musicona, começa a preparar projeto então. Ela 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 pone que ela vai basta smooth si danke Dios. Ja, ja, ja. Então nada que bem back para você, não, você não tem cabeça, bem que sowieso, mas como é a boca a boca não, pero. Entonces, ti ti Dwight nada que bem back. Ah, sí, a mi también me te quiere sowieso, sí. Ja, no? A mi, a mi también never say never. Ja. Mi, Ja. mi, Ja, lo, no, sí. mi lo no tin problema pa viva na Hulanda, laat pone así. Ja, 2012 mi tambe bek so mi tambe penso que no, klaar. Un duro com Miami bek, mendi. Ja, no, Ja, verdad, sí, never. señora. Abo ta un plan, pero no te plan de Dios, o vive otro, que men. Ja. Sí, sí. Sí. E bampa, bampa den recta final. Sheril, bo tanto de blota primi que nangún pregunta. Tur ku tin media ta live durante de fiesta. Um, ku nos a autorisashon di organisadó, nos uh, lo ta live. Nos ta nos best. Ban, ban, ban pa directo final aki nanan. Mi ta, mi ta a abri e plataforma na e momentonan aki pa bosnan invitá tur esnan ku kisas ta duda ainda. Anto un rason spesífikamente pa un hende sali su kas bin skucha komposishonnan di bo, Quincy. Bon, manera mi a bisa, ta, ta, Tene, ta pa tene na aña. abo, e komposishon di abo. Dikon hende tin ku mi skucha kos ku abo a komponé? Dikon hende, ok. Pa nan tende kon diep mi ta bai ku mi letranan. Pa nan tende ta kon mi ta konkista Eh, hendenan. amo ko, Titi, amo kontestá pa nos tur aki. Amo gai. É que amo di punta nomás. Claro. Sí, sí. Pa nan mi skucha ta kon e kosnan ta pasa. Sí, sí, sí. No, no, mi ta kere no pa mi komposishonnan so, pero di, di nos tur. Pasobra ta algu ku nos ta hasi ku, ku, ku alma i kurason. Bo sa, na momento ku bo ta biba, por ehèmpel, na Merka òf Hulanda, eigenlijk mes, ya awo ki Kòrsou tambe kosta un tiki otro, dor ku nos ta di link ku Hulanda. Pero nos akinan na Kòrsou, Aruba, nos Boneiru, nos ta ègt traha muzik pa genera plaka. Sa si boso anda comprende. Dus mi ta biba na Merka, por ehempel, mi ta ingeschreven na BMI, ku ta, ku ta zorg pa kada bes ke kantika e zona na radio, mi ta kaya riba kuenta. Pero nos no a lanta den esei i dor ku nos ta bini un isla chikitu, nos ta produsi di bèrdat pa amor pa e kos. Esei mi ta kere ta importante ku I nos ta haña bunita tambe mira bek ora e pueblo ta gosa, tur hende wowo será ta baila of man na laira, pasobra ta esei ta e kos ku ta satisfasé nos uiteindelijk. Ke men si mi ta kere nos lo ta felis di mira un pueblo yen gosando, bailando riba nos mihó éksitonan. Ok, Titi, pa kende tin ku mi skucha bo komposishonnan? Pa ten, ah, mi te kere pa tene con chumba mi tin ke break na ding. Mi digo, sera. Se. Se. Se, que dan ti anti ku bing paso e dia mi ku dwai ku begi of e banda ta hopi chumba no se dale di. Eh. Se. Ya mo sa sali mi Se toca junto back, se basta. Ya. Se, se basta tenso toca junto, vera. Se. No tabata na um, november último, toch? Ta, tabata na Kòrsou. Correcto, sí. Sí, pero eh, eh, que november tabata mas un par de pieza subi bata, tin hopi mas músico. Sí, ja, ja, sí. Prácticamente, músico. Sí, e viaje ta prácticamente nosotros toca entera noche. Entera noche. Cuando pasa mira nos cansa, Ja. poco agua te ayuda. Sí, poco agua, tiene que ser un cerveza ahí. Sí. Nos lo aprecia. Boa tarde, sin también toca mal, sí. Maar verwacht is even. Dwight, pa kiko hende tin ku sali su kas bin skucha bo komposishonnan dia 26 awor? Mi ta, mi ta kere no mas bien mi komposishonnan so, pero e energia ku nos ta bin trese kuné. Manera Beke bisa nos ta hasi hopi e musik hopi pa pa amor. Obviamente nos ta gana algo kuné, pero nos nos e e amor ta bin promé. E e e profeshon ku nos a skohe p'e aki no ta un profeshon ku fácilmente, bo sa, un hende ta skohe p'e. Anto nos a skohe p'e primeramente p'e amor. Anto si bo no hasié ku amor, e no ta eksitoso. Dus mi ta kere tur e músikonan, tur e artistanan ku lo ta riba stage e anochi aki ta bin ku un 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 energia hopi dushi pa pa transmití esei na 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 tur e baidó i fiestanan. Dus mi ta kere esei ta e motibu ku e públiko, personanan ku ya tin nan karchi, nan ta nan tin e garantia ku nan ta baña un bon ambiente. Anto personanan ku no tin nan karchi ainda ku despues di entrevista aki ta bai klik riba e link di Club Blue pa kumpra nan karchi, nos ta garantisa nan ku nan ta bai tin nan ta bai sali for e Club Blue ku un kurason yen. Okay. Awor, Becky, ba, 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 ba kana dentro de mi, de mi, de mi mundo awor trobe ku bo kontesta. Naga mi mustra bo esaki, paso si bo bisa ku bosnan no ta, bosan no ta, el a kai afo net awor aki, por ta Dwight, bo tambe por mir'el, bosan no ta, bosan ta hasi kos mas pa amor. Nos gevolmachtigde minister di Kòrsou resientemente tabata tin un kòmbersashon ku Buma Stemra, a ke kòmbersá ku direktor Kobus, a ke kòmbersá riba tópiko di derecho di outor komo músiko, e posibilidat pa e músiko biba na Kòrsou i otro islanan inskribí na Buma. Tambe interkambiá tokante di diferente posibilidatnan di representashon pa nos talentonan lokal. Nos por bisa ku awor posibel ku músikonan por inskribí na Buma fo'i Kòrsou. E kos aki e ta duna bosnan un e ta duna bosnan un un speransa tòg ku okey loke ku bosnan ta hasi ku amor ku kurason por bira tòg na mi yam'ele mas komersial? Hende ta bai respetá bosnan mas si bosnan logra dal e pasonan aki? Sí, mi ta kere e ta un e ta un e ta un bunito komienso, e ta un bunito komienso. Um, pa tiki tiki nos kana yega kaminda kaminda ku nos tin ku yega. Era promé ku nos yega, nos sera nos wowo nos tena. Sí, mi ta spera, mi ta spera di corazón pa boso, boso ami si ta kere ku mester respetá tur loke ta kreashon, anto komo músiko, komo artista, boso ta krea tur dia, mi sa ki ta nifiká pará ta baña, anto ami den e kaso aki ta programanan, gewoon a inspirashon sali ku e koi pone riba papel òf yama hende ku bo ke presentá e programa bisa, ey mi tin un kos pa bo. Sí, Anto e koi korekto. bai. Ke mi mi ta Sí. spera ku boso logra yega kaminda ku boso por registrá boso boso artenan, anto asina haña mas balor pa esaki pasobra bon por keda hasié pa mochi no. Korekto. Un kaminda ku e wega mochi di un kaba. Eh. Sí, sí. Ey, nan mi gradisí bosan pa tabata huntu ku nos. Anto, um, manera mi a bisa, ami ta dia 26, pero por ta promé ke seis, si nos ta por di bolando aki banda nei. Awel bon. Sí. Danki pa Bon. invitashon, sigur. Ok. Masha masha danki pa e spasio Javier, na bo tambe Cheryl. I nos ta apresiá. Ok, bon. Dushi weekend pa boso. Enjoy Danki, di e igualmente. ambiente di jump-ins i karnaval ku boso tin bou awor aki. Awel Masha sí, masha masha danki. danki. Nos ta goza pa boso. Bon, Sea. nos ta topa mart. Goza, Ku goza Dios dje ke. frio pa nos. Bon, eyo. Bon, Bon. sí, sí. Hey, ciao, bye bye. Cheryl, kon a bai? Bon, Dushi, bon. no? Great. Sí, um, yen di expectativa pa e, e fiesta di mes mi tambe tin hopi tempo sin bai un fiesta, anto ya, sigur aki riba na mi no a mak me niun fiesta ainda. No, um, no, m'a bai un fiesta en berdad november, pero tabata un otro un um, ámbito, tabata comeback, m'a bai november, pero Ritmo Combinatie um, mi no a mak mee aki riba um, pa sigur un 20 aña. Ok, ok. Ami, ami den e periodo aki m'a bai, mas leu ku m'a yega tabata den café. Ok. Mi ta den un bulo dorp ku bindi. Ya bo ta Sí. imagina, mañana nos tin carnaval den dorp, kalko su bin kai usa konos. Sí. Den Mas esa ta carnaval. hopi kore foi Jackie, eh? Se bisa. Pero mañana nos tin carnaval, tanto al final tu gosto be kaba toch den café ke mendi. Entra Ok. en mira otro. Dus um, awor una vez nos ta ginana, bo sa ku mi gusta echa vaina. Su mi otro manche bene nos teatro mi cuba, entonces Rose, dame dos cantantes. Ora. Rose, dame dos cantantes otro siman ku Dios ke bon. Gewoon así, ni ke mendi. Gewoon nos tin que de otro. Sí. Ito bo así, ne? Sí, e ta ok. Nos ta wak Ok. ku nos ta hasié. So Mhm. nos tin algun plan pa pa otro weekend, Ok. pero nos ta uh, make it happen. Ok, bon. So nan Mester tur nos danki boso a kumsa sigui hopi. nos. Danki boso a sigui nos programanan aki riba entrevista ku por tambe riba kitatin.com. No, Kitatin no, No, no masali hallo. Kitatin. Jesus, ta uno masali. Wat Eh, eh, wat ma, ma, een kos sin fin. ma bai, ma bai den, den mi tempo no. Maar bai hopi aña atras. Ma bai den mi tempo, ma bai den mi tempo. Ja. Pero um, mi ta contento cu tur cu a sigui nos. Um, Igual. anto mas cu claro, mañan cu Dios ke nos programa nan ta sigui normal, aki rato nos podcast nan ta subi. To mañan nos tin mas programa pa nos audiencia di e plataforma Entrevista cu Shadil. Danki te otro bia. Ok, te otro siman cu Dios ke. Otro siman, chao. Ja, chao. Antuba baila aquel sin color. Ay, mi futuro más pinte cubo. Oh, cara bonita, leche y sonrisa, humilde familia. Tu amor me diseñé, pa' ser más pinte sin color. Pa' bailar que mi futuro más pinte cubo.